Коми Республикаса юралысь, регионын «Единая Россиялӧн» секретарь Владимир Уйба сетіс гӧля олысь семьяясысь челядьлы козинъяс. Ныв-зон висьталісны юралысьлы асланыс вермӧм да водзӧ вылӧ мӧвпъяс йылысь. Ручка-тетрадьӧн портфельяс чукӧртісны «Чукӧрт кага школаӧ» акция подулын. Ставсӧ вайисны республикаса бур сьӧлӧма йӧз. В преддверии замечательного дня, 1 сентября, Дня знаний, мы ежегодно «Единой Россией» собираем деток в школу. В этом году это тоже не исключение. Вот, и мы собрали, понимая, что нужно для детей, потому что у нас у всех детки в школу ходят. Вот. Значит, мы собрали вам, ну ладно, что, правильно, он же участвует в беседе. Чё же. Собрали вам рюкзаки со всем необходимым. Размысловъяслӧн семьяын куим кага, кыкыс ветлӧны спортсекцияӧ. Висьталӧны, зэв пӧ нимкодь босьтны юралысьлӧн киысь козинъяс. Попросили оставить заявку, и вот глава решил, что нам стоит тоже поучаствовать в программе, чему мы, в принципе, очень даже рады. «Чукӧрт кага школаӧ» акция кутасны котыртны и сентябрь медводдза лун бӧрын.